wąs pięknie, jesteśmy na paradzie Stroju Śląskiego i chciała się dowiedzieć, po jakiemu ta piękno baba, kobieta, niech unos się panu i baba i kobieta, przyszła sam w tym to stroju. Jak się pani mianujecie? Genovefa Roy. Tak, piękne imię, Ginia. I skądście pani przyciągli? Z Gostyni. Z Gostyni, no to blisko Tychów, nie? To my mamy po drodze. Czy to jest wasz strój? Mój. Mój prywatny. Tak. I powiedzcie, czy wy na co dzień w takim obleczeniu chodzicie? Czy to jest tak ino dzisiaj od parady? To jest tak ino od parady. Ale po jakiemu ty strój macie? Bo macie czepiec pszczyński, też takiemu nie czepiec, Ja sobie czepidło. zrobiła na takie okrągłe urodziny, co że miała w styczniu. Samiście sobie zrobili, ja? Nie uszyła mi koleżanka. A z opaska? Z opaska prawdziwo Prawo ja. pożyczono. Józef jeszcze muszę pooglądać. Czy macie jakieś oczekiwania w związku z tym spotkaniem? Nie wiem, może do jakiego zespołu was chycą, albo co? Nie mam jakichś strasznych oczekiwań, ale to tutaj to jest takie moje jakby rehabilitacja za moją młodość, że ja w młodości tak nie okazywałam, że jestem Ślązaczką, a w tej chwili jakoś się przemieniłam o 200% i tak mnie to strasznie kręci, śląskość, stroje, że tak wszędzie, gdzie możliwość, to przychodzę w Śląsku. A soście rodowitą Ślązaczką, ja? Widzicie, bardzo dobrze, że się przestali mi wstydzić, bo wyście są w moim wieku. Ja mówię tą prawdę, przepraszam. Ale nowe szkole zawsze padali, mów ładnie, nie? I tak to no trochę... To zostało, ale ja już się z tego wyzwoliłam. Może trochę przez ten strój. Wyzwoliłam się z tego, nie wstydzę się, że jestem Ślązaczką. Parą umiem mówić, znam wszystkie słowa prawie. Nie używam tak w pracy nie używam ale umiem mówić i rozumiem wszystko. Pięknie wam dziękuję. Przed nami pani Gienia Roy.